Jadi mereka berkumpul semuanya, bertanyalah, tuan-tuan sekalian, bagaimana kita ingin menghilangkan manusia yang dah merosakkan. Kita suka minum khamar, kita suka buat haram, kita suka judi, kita suka menyembah berhala. Dia pula larang kita. Kita dah letih, dah 13 tahun lamanya. Kita bagi bulan di tangan kiri, matahari di sebelah kanan, dia tak nak terima. Kita bagi harta, dia tidak mahu. Kita bagi perempuan, dia tidak mau menerima. Maka pagi Khamis ni kita bermesyuarat, apalah agaknya yang kita buat untuk menghilangkan satu manusia ini. Lalu kemudian satu dari mereka memberikan idea. Saya ada idea lah untuk menyingkirkan Muhammad ni, kata dia. Apa? Kita hantar dia ke tempat yang jauh. Nanti bila dia pergi ke tempat yang jauh, kita selesa di Mekah. Apa nak kita buat, kita buat. Tapi kemudian ada pula satu yang biasa bermesyuarat. Ada yang bersetuju, ada yang tak bersetuju. Kata yang tak bersetuju, saya kurang bersetuju bila kita hantar dia ke tempat yang jauh. Apa sebab? Sebab dia ni kalau bercakap semua orang suka. Dia ada karisma, ada kepemimpinan. Nanti bila di tempat yang jauh itu dia punya pengikut, nanti dia datang ke Makkah, dia bunuh kita. Oh, saya tak bersetuju dengan ini. Oh, ada pendapat lain, ada idea lain. Kata yang satu ni, saya ada idea. Apa? Bagaimana kalau kita buatkan peti, kita masukkan dia ke dalam, kita letakkan di tepi Kaabah, kita tak bagi makan, kita tak bagi minum, nanti dia akan mati di tepi Kaabah. Rupanya pendapat yang kedua ni pun mereka juga tak bersetuju. Sebab apa? Sebab sekarang ni di Makkah ni banyak follower dia. Ini kalau pemimpinnya kita kurung, kita tak bagi makan, kita tak bagi minum, maka nanti semua orang Makkah yang ikut dia sekarang diam-diam mengamuk semuanya. Maka pendapat yang kedua ni pun tertolak, tak boleh diterima. Ada pendapat lain, ada satu orang tua yang semua mereka tak kenal siapa orang tua ni. Kata dia, saya ada pendapat. Macam mana? Nanti malam-malam kita masuk ke rumah dia, kita bunuh dia diam-diam, maka tak ada orang tahu. Bila dia dah mati, senanglah kita. Tapi rupa-rupanya pendapat yang ketiga ni pun juga tak boleh diterima. Sebab apa? Sebab ini bukan orang biasa. Dia adalah Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay, keturunan Adnan, cucu cicit Ismail, anak Ibrahim alaihissalam. Bila nanti tahu ada mati keluarga mereka, maka semua Abdi Manaf, semua keturunan Qusay akan mencari siapa pembunuhnya. Akhirnya mereka pun dalam mesyuarat itu terdiam semua. Kita pun terdiam juga. Terdiam. Macam mana lagi? Ini susah orang ni. Maka ada yang mengetuai pertemuan mesyuarat pagi itu. Dia dapat idea. Kata dia, oh, saya ada pikiran bagus ini, baik ni. Macam mana caranya? Kalau yang membunuh satu orang, nanti dia akan dicari. Jadi kalau begitu macam mana? Setiap suku kita kirim anak muda yang paling kuat tenaganya, paling besar tangannya, paling gagah perkasa. Maka setiap suku kirim satu pemuda, satu belia, satu orang yang kuat. Maka malam itu semuanya ikut membunuh. Bila kita sama membunuh, maka tak ada satu pun yang akan ditangkap, sebab kita sama-sama ikut membunuh. Oh, ini bagus. Mesti kita buat dalam waktu yang secepat-cepatnya. Orang yang punya idea cemerlang, yang hebat, yang smart, yang cerdas ini namanya Abu Jahal. Abu bapak, Jahal bodoh. Kenapa Pak bodoh boleh smart?
tak sesuai dengan nama dia. Jadi sebenarnya dia ini kalau untuk yang baik-baik jahal, bodoh. Tapi kalau untuk yang jahat-jahat dia pintar. Jadi kalau ada kawan kita yang kalau untuk baik-baik dia memang tak ada idea. Tapi kalau untuk yang jahat-jahat dia smart. Ini Abu Jahal. Maka kita buatlah. Kalau begitu, bila kita buat program ini malam nanti, hari Khamis pagi mereka berkumpul, malam Jumat semua pemuda-pemuda pun datang ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala mereka akan masuk ke rumah Nabi, lalu kemudian mereka akan mencincang Nabi di tempat tidurnya. Kata salah satu dari mereka, kita buka dulu siapa yang ada di balik selimut ni. Manakala mereka buka, rupanya Nabi Muhammad dah pergi meninggalkan rumah. Yang tidur di situ adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Karramallahu wajhah, Allah memuliakan mukanya. Kenapa? Sebab mukanya tak pernah bersujud kepada Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham, patung, berhala. Itulah maka bila disebut namanya Ali karramallahu wajhah. Yang lain-lain pernah bersujud kepada berhala, tapi Ali tak pernah. Sebab dia masuk Islam sebelum akil baligh. Lalu kemudian mereka pun bertanya, Ali, mana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata Sayyidina Ali, aku tak tahu. Dia dah pergi. Dia suruh saya tidur di tempat tidur dia ni, dia pun pergi. Kemana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi sudah pergi ke rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kenapa Nabi pergi? Sebab Nabi dibagi tahu oleh malaikat Jibril alaihissalam. Masa itu Jibril datang bagi tahu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagi tadi semua pemimpin kafir Quraisy sudah berkumpul di Darun Nadwah. Malam nanti mereka akan mengirim pemuda belia. Mereka akan memancung kepala engkau bersama. Maka Nabi pun pergi ke rumah Abu Bakar Siddiq. Biasa Nabi malam dia pergi tahajud ke Masjidil Haram. Tapi malam itu dia pergi ke rumah Abu Bakar Siddiq. Manakala dia keluar dari rumah itu, itulah yang disebut dalam surat Yasin. Selalu kita baca malam Jumat, karena memang peristiwa itu terjadi hari Khamis malam Jumat. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim sadda, kami jadikan di hadapan mereka dinding. Wa min khalfihim sadda, pada bagian belakang mereka pun ada dinding. Fa'aghshaynahum, kami tutup mata mereka. Fahum la yubsirun, mereka tak boleh nampak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi keluar, mereka tak nampak. Ini ayat bercerita tentang malam hijrah. Tapi ada juga setengah orang menggunakan ayat ini bila dia tak ada lesen, dia tengok polis, dia baca ayat ini. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Kata polis, aku pun baca Yasin juga. Bukan engkau aja. Jadi ada setengah orang menggunakan sesuatu ayat itu untuk memukau orang. Ayat itu diturunkan untuk bercerita. Maka bila ada orang membaca Yasin malam Jumat, bertepatan ayat itu dengan peristiwa yang terjadi 1444 tahun yang lalu. Maka bila kita baca ayat itu, waj'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Ingatlah kita tentang peristiwa itu. Itu salah satu sebab bila ditanya, kenapa baca Yasin malam Jumat? Sebenarnya kita ma'al hijrah ni bukan setahun sekali, tapi tiap malam Jumat kita hijrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi banyak juga orang baca ayat ni dia tak ingat hijrah, sebab dia baca cepat. Busirun. Jadi sebenarnya membaca Quran ada perenungan makna tentang hijrah. Nabi pun sampai ke rumah Abu Bakar Siddiq.
Lalu kemudian mereka pun naik ke atas Jabal Thur, tempat Nabi menerima Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Jabal Nur, tempat Nabi naik bersama Abu Bakar, Jabal Thur. Tulisannya sama, alif lam waw ra. Sebelum waw tu bila titiknya satu nur, bila titiknya tiga saur. Jadi banyak juga saudara kita yang balik dari haji umrah bercerita dengan kawan sahabat dia, dia cakap, aku masa di Makkah naik ke Jabal Thur, padahal dia naik ke Jabal Nur. Yang bercerita lupa, yang mendengar tak tahu. Iqra Jabal Nur, masa dia nak hijrah Jabal Thur. Dia biasa orang naik Jabal Nur, Jabal Thur ada juga 2-3 orang sampai naik ke atas. Nabi pun naik bersama Sayyidina Abu Bakar ini Siddiq. Sampai ke atas gelap. Nabi akan masuk, kata Abu Bakar Siddiq, jangan masuk ya Rasulullah, biar bagi aku masuk dulu. Aku nak pastikan apa yang ada di dalam. Mungkin di dalam ada harimau yang sedang tertidur, mungkin di dalam ada ular yang berbisa. Maka selepas semuanya bersih, tak ada apapun, lalu mereka pun masuk ke dalam. Jadi kalau di dalam gua tu ada harimau, ada singa, ada ular, maka Abu Bakar Siddiqlah yang pertama mati. Nyawanya dia bagikan kepada Nabi Muhammad untuk perjuangan Islam. Itu maka bila kita dengar sembahyang tarawih, Al-Khalifatul Awal Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an. Di Manjung macam tu sembahyang tarawih. Sebab di beberapa masjid dah tak boleh lagi. Tak boleh. Al-Khalifatul bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ini untuk mengingatkan kita tentang perjuangan Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Sampai ke dalam, Abu Bakar Siddiq pun duduk. Dia duduk tepat di lubang. Ada lubang, dia duduk. Dia duduk di atas lubang itu. Lalu Nabi SAW tidur di atas pangkuan. Kepala Nabi di atas pangkuan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi tertidur. Manakala Nabi tertidur, tak lama dia tertidur sebab letih, lelah, naik ke atas, penat badan. Dia terjaga, terbuka matanya sebab ada air yang menetes dari atas. Gelap, dia tak nampak. Air apa ni Abu Bakar? Rasanya air embun tak mungkin, air hujan tak mungkin sebab gua batu. Apa ni Abu Bakar? Kata Sayyidina Abu Bakar, air mataku ya Rasulullah. Kenapa engkau menangis? Rupanya dari dalam lubang tu ada binatang berbisa yang menyengat. Dia tak tahan. Dia tak gerakkan kaki. Dia tak bergerak. Pahanya tak dia gerakkan sebab Nabi sedang tertidur di pangkuannya. Tapi ada satu yang tak boleh dia tahan, air mata. Dia menangis. Itulah maka jangan kita cemburu, jangan kita bertanya, jangan kita kenapa ni Abu Bakar ni radhiyallahu an? Sebab dia reda memberikan nyawanya, memberikan daging darah hatinya demi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai hari ini belum pernah saya tazkirah di mana-mana tempat pengacara tu panggil saya, mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdul Somad, lalu semua jamaah berkata radhiyallahu an. Belum lagi. PhD orang boleh belajar mana-mana universiti, pergi UKM, pergi UM, pergi IIU, tulis, lepas tu dia akan PhD. Orang boleh ambil master, orang boleh ambil BA, orang boleh profesor, tapi untuk radhiyallahu an. Jadi siapa yang nak dapat radhiyallahu an, naiklah ke Jabal Thur, duduk di lubang tu. Bila tahan tak bergerak kaki, dua. Kalau tak radhiyallahu anhu, rahimahullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa malam mereka berada di dalam? 3 malam. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad.
3 malam. Kenapa tak terus saja dari kota Makkah ke Madinah? Sebab ini strategik. Inilah yang namanya berfikir panjang. Sebab bila terus saja mereka mengejar, mereka mencari, maka tenangkan dulu. Tenangkan dulu sampai mereka berfikir dah pergi kemana ini? Heboh, hiruk pikuk di kota Makkah. Kemana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kemana dia hilang? Di rumahnya tak ada, di mana-mana tempat tak ada. Sekarang banyak juga perempuan yang mencari laki suami dia hilang. Kemana suami saya? Tak ada. Rupanya di kedai kopi tak balik-balik. Nabi sallallahu alaihi wasallam 3 malam di atas. Siapa yang menjaga dia di atas? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Siapa yang mengantar berita? Berita siang bawa ke malam, tidur malam di atas, pagi jemput ke kota Makkah. Dia adalah Abdullah. Jadi Abdullah tu naik ke atas bercerita, wahai Rasul, begini. Malam dia tidur di atas, pagi siang dia di Makkah mendengarkan semua berita. Inilah pentingnya update status. Siapa yang menghantar makanan naik ke atas? Makanan dibawa oleh Asma binti Abi Bakar. Jadi kalau ada lelaki yang kata dia kuat, nanti bila pergi umrah, cubalah bawa makanan dari Makkah naik ke Jabal Thur. Bagaimana perjuangan Asma binti Abi Bakar. Siapa yang menjaga di bawah? Yang menjaga di bawah namanya Amir bin Fuhairah. Amir bin Fuhairah pura-pura dia membawa kambing, tapi dia sedang tengok-tengok siapa yang akan naik ke atas. Kalau ada musuh dia bagi tanda, ini ada musuh nak naik. Amir bin Fuhairah. Lalu kemudian ini menunjukkan pada kita mesti ada bekerja sama dan sama-sama bekerja. Jadi dalam hijrah ini ada orang yang ditempatkan Nabi. Kamu tugas yang paling ringan adalah Ali bin Abi Thalib. Tidur di tempat tidur Nabi. Yang paling berat adalah Abu Bakar Siddiq, naik ke atas. Tapi setengah orang kata dia yang paling berat itu bukan Abu Bakar. Jadi siapa? Sayyidina Ali. Tapi ringan saja tidur. Memang ringan, tapi kalau mereka tak buka selimut, jadi gulai cincang, habis semuanya. Na'udzubillah. Maka apa pelajaran dari sini? Kalau berat bagi kepada saudara, tapi kalau ringan bagi pada kawan. Nabi SAW mengajarkan itu. Yang berat ini adalah tidur di tempat tidur Nabi. Sebab bila mereka tak buka akan mati. Bagi kepada saudara Ali bin Abi Thalib. Tapi untuk naik ke atas bagi kepada sahabat. Dia adalah Abu Bakar Siddiq. Tidur di tempat tidur Nabi, Ali bin Abi Thalib. Naik ke atas, Abu Bakar Siddiq. Yang akan membawa berita, Abdullah. Yang membawa makanan, Asma. Yang berjaga-jaga di bawah, Amir bin Fuhairah. Padahal kalau Allah mahu, mudah saja, tak perlu ada orang-orang yang banyak. Ini innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun. Tapi ma'al hijrah mengajarkan pada kita meletakkan orang-orang baik di tempat yang baik, orang-orang yang benar di tempat yang benar. Ini ajaran Islam. Jadi ma'al hijrah ini kita mesti berfikir sekarang. Di tahun 1445